Ach an dráma a bhí againn ag deireadh na coimhlinte seo againn sa chéad leath, céad leath nach raibh thar moladh beirte, ainneoin cúpla scór breá againn, leithéidí Thomas O'Hanrahan, fear a bhí go hiontach ar fad tríd is tríd. Ach bhí na foirne an-chothrom ins an gcéad leath sin, John Fitzgibbon le scór breá. B'in an cúl a dhruidim leis an deireadh is dócha an chéad leath ansan, O'Hanrahan lena chéad chúl, fuair sé péire gan dabht tráthnóna inniu. Bhí. Cillian Buckley arís ag déanamh go maith. N'fheadar an bhfuil sé bogtha amach beagán. 2,535 an slua oifigiúil anseo i nDurlas Éile tráthnóna. Ach fachta arís ag Coláiste Chiaráin agus í caite isteach íseal ach eile. Pas láimhe beatha agus tá an pointe aimsithe ansan aige Michael Brennan. Sea, arís Brennan. Ana, ana, ana dhainséarach go deo. Nuair a fhaigheann Brennan seansanna mar sin, cuireann sé gach ceann acu thar an dtrasnán. Sin ceann eile dó. Ant amach ansan i dtreo lár na páirce. Patrick Butler ag comhrac ach gan puinn tacaíocht aige. Ach anois a chur isteach chomh fada le Power. Buailte fé dheithneas aige Power. Dúbailt álainn ansan agus an sprioc aimsithe aige pointe breá. Sea, tháinig sé chuige go tapaidh agus níor fhéach sé ar na cúlaí ar chor ar bith. Bhí a fhios aige cá rabhadar agus d'ardaigh sé an sliotar agus bhuail sé é go han-tapaidh ar fad. Cúilín álainn ansin. Seolta níos sia isteach ach arís, buaite aige Coláiste Chiaráin, húcáil maith má tá déanta aige Brendan O'Connor ach sé críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil sí aige Cillian Buckley. John Power arís anois, saoirse aige Power agus tá pointe eile fós, an tríú ceann sa tarna leath fachta aige John Power agus a bhuachaill tá deifríocht déanta aige siúd. Sea, gach scór atá faighte ag Coláiste Chiaráin sa darna leath tá sé faighte ag an bhfear óg seo thar a bheith cruinn. An ceann seo b'fhéidir an ceann is deacra a bhí le scóráil aige ach díreach idir na cuaillí. Agus arís tá Dowling tar éis teacht suas chun an ceann seo a thógáil. Soir ag na cuaillí amach agus an bheart déanta aige agus an chuma ar an scéal go bhfuil Dowling chun fanacht thuas. Ainm go hálainn arís anseo ar pháirc Semple. Cathal O'Neill chun an poc deas a thógaint. Baineann sí an líne lán tosaigh amach agus Thomas O'Hanrahan. Pas álainn aige siúd trasna na páirce agus seo chugainn Power arís. Tá spás déanta aige dho fhéin, tá an uile géar má tá agus bhuel ní raibh aon iarracht róshlachtmhar ar deireadh thiar é. Barry O'Connell fé bhrú aige O'Hanrahan. Agus déanta go hálainn ar fad anso acu agus ag imeacht leis an cos in airde anois Alan Dempsey. Socraíonn sé fhéinig, tá pointe ag teastáil ó Dempsey, tá sí fachta aige, pointe a d'eascair sa chúinne thall ar fad, sin pointe dh'ardóg. Ó, ard-scór, ard-scór ar fad ar fad ansin ón uimhir 5 ansin, Alan Dempsey, agus cé chomh diongbháilte is a bhí sé chun tabhairt faoin scór agus scóráil sé sin gan stró ar bith. Scór inspioráideach. Salaí feicthe riamh agam. Now, Dowling anseo. Anois, bhfuil sé chun tabhairt fé chúl? Tá an chuma ar an scéal go bhfuil. Ardaithe isteach íseal aige. Bhuel, bhí gach cuma ar an scéal go raibh sé chun tabhairt faoi chúl. D'iarraidh camán a dhein sé go maith ansan agus a chinntiú ar a laghad ná geobhadh buachaillí Naomh Ciaráin an sliotar fachta go hálainn aige Hannon ina ghlaic ansan Cillian Buckley sna sála air siúd. Hannon ag teacht isteach agus pas curtha isteach níos sia aige Oisín Hickey anois. Bhfuil calaois déanta ar Oisín? Níl ach tá an pointe aimsithe aige Hickey agus tá Hannon anois ag déanamh difríochta. Sea, gan dabht tá sé ag cruthú deacrachtaí do chosantóirí Choláiste Naomh Ciarán, níl aon dabht faoi sin. Agus taispeánann sé cé chomh dainséarach is atá sé agus chomh láidir is chomh tapaidh is atá sé. Agus chruthaigh sé an deis sin, pas álainn. D'aimsigh sé. Tapáil ar an dtaobhlíne, a Bhriain. Seans maith go mbeidh sé ag teacht isteach sar i bhfad. Anois an t-am, cé ann atá an teacht abhaile? Seolta an-fhada isteach i dtreo an chúil, á, cad é mar phointe ansan! Pointe den gcéad scoth. Ó, ard-scór, ard-scór go deo ansin. Ard-scór ar fad ansin. Níos faide amuigh ná lár páirce ansin. Ard-scór. Anois tá deis má tá thar n-ais ag Shane Dowling anseo. 5 mhéadar is 60 ó chúl na gCat agus tá sí seolta isteach idir na cuaillí aige Dowling. Nuair a buailtear an crú ar an dtairne is ansan a caitear na scéalta. Anois mar sin, 5 mhéadar 60 ón gcúl, tá sí seolta isteach aige, féachann sí an-mhaith ón áit seo agus tá siad curtha chun cinn aige Shane Dowling. Cé chomh cinniúnach agus a bheidh san mar scór, an ceathrú ceann aige Dowling sa tarna leath seo. Iad go léir, iad go léir faighte ó phocanna saora, trí cinn eile anois aige chun a bheith ina laoch dóibh agus tá sé tar éis a bheith ina laoch dóibh i rith an darna leath seo go léir. Ochtú slat amach. Cruinn díreach i lár na páirce, ar aghaidh na gcuaillí amach, tá a dhrom tugtha leis aige, tá an lá caite leis na flaithis aige mar go bhfios aige féin go bhfuil pointe eile ar chlár a scóir ach is farasbarr contúirteach é dhá phointe. Ó, gan dabht, agus go háirithe nuair a bhíonn tú ag imirt in aghaidh foireann as Cill Chainnigh. Cheapadar go raibh an bhó curtha thar abhainn acu anuraidh, níor éirigh leo é a dhéanamh. Tá cuma b'fhéidir níos fearr orthu i mbliana. Tá an t-am beagnach caite, nóiméad go leith fágtha ach. Seo chugainn na Cait, Conor O'Shea ag déanamh isteach ar an gcúl, ana phléasc a bhualadh, buailte siúd ach tá triúr acu ann agus tá an cúl aimsithe aige Coláiste Chiaráin ab é O'Hanrahan Shea go bhfuil a dhícheall déanta aige agus a bhfuil croíthe Ard Scoil briste babhta amháin eile. Farasbarr an-chontúirteach go deo. D'éirigh leis an sliotar a chur trasna na chuaillí ansin agus agus nuair a tháinig sé trasna agus anois cúilín eile faighte acu amuigh ó lár páirce. Tá sé Tá sé díreach cosúil leis an an slí inar éirigh leo b'fhéidir an ceann is fearr a fháil orthu anuraidh. Tá sé seo dochreidte ar fad ar fad mar chríoch. Bhí, abair, macasamhail na bliana seo caite ar shlí go rabhadar chun cinn, ní raibh ann ach dhá phointe ach fan go fóill. Nóiméad fágtha go fóill. Tá Declan Hannon istigh, tá an sliotar faighte ag an ionadaí ach b'fhéidir nach raibh sé téite suas i gceart. Deacair d'ionadaí teacht i dtír ar dheis mar sin ach níl an seans sleighte go fóill beag. Mark Ryan isteach i lár slí anseo, beidh seans aige Mark eile. Carmody, tá sé stracaithe chun talún, tá an fheadóg séidte ag an moltóir. gur bhreá linn a chroí. Uaireanta bíonn sé níos éasca cúl a scóráil nuair a bhíonn an líne pacáilte. Seans deireanach mar sin. Tá na 3 neomat caite. Shane Dowling. Tá sé ina laoch cheana féinig inniu. Beidh sé ina naomh acu má dheineann sé an bheart anseo. Á, dochreidte ar fad. Dochreidte. Tá an fheadóg dheiridh séidte aige Diarmuid Kirwan agus críoch drámatúil amach, siar amach go heireaball anseo. Is ar éigean a chreideann buachaillí Choláiste Chiaráin mar go rabhadar dhá phointe chun deiridh ansan nuair a dh'aimsigh Dowling pointe agus sinn imithe thairis an leathuair a chloig ach Thomas O'Hanrahan leis an gcúl déanach sin, sin é an cúl a bhris croíthe na Luimníoch babhta amháin eile agus Shane Dowling, bheadh trua agat don bhfear. Ba ghaiscíoch é, ach ar deireadh thiar nuair a bhí an brú ar fad air, do theip air í a dh'ardach ach níor cheart aon ní a thógaint uaidh, dhein sé ar fheabhas ar fad sa ach Tom Hogan agus tá an t-ochtú craobh buaite aige Coláiste Chiaráin. Níl aon teora le traidisiún, Pat. Chreideadar go mbeadh deis amháin eile acu. Chuaigh na lámha suas agus n'fheadar ar shíleadar go raibh sé buaite acu. Is dócha gur shíl siad go raibh sé buaite. Ní féidir a bheith ag smaoineamh mar sin agus tú ag imirt in aon foireann as Cill Chainnigh. Agus chríochnaigh siad an cluiche níos fearr agus sin an fáth go bhfuil an. Alright, well, tá do chaptaen buacach taobh linn, Tom. Go raibh míle maith agat. William Phelan, comhghairdeachas, congratulations. What a day. What a day is right. I can't believe it. I'm speechless. I don't know what to say to you. Sorry. Can you believe that you've done it? I can't believe it. A few minutes ago there, I thought it was gone from us, but Tucker popped up in the right second there and he stuck it in the net, so delighted for that. Now you are the winning captain. You're also man of the match. Laoch na himeartha, comhghairdeachas leat. Ok, comhghairdeachas William, go raibh míle maith agat as labhairt linn anseo tráthnóna inniu. Ok, well sin é mar sin an. You're welcome to part three of League Sunday. Well, as everybody knows, the club is the bedrock on which the GAA is founded. But with the much changed economic landscape across the country, this week on League Sunday we went to find out how some of.